Beli. Tiang pecoba. Iya, tiang dong. Aduh, kita dané sareng sami. Om Swastiastu. Kita ngaman kita lamun muka jani teketan napi sané mawinan. Boleh, boleh lah, tiang atur ayah ring ajeng Ida dané sareng sami tengketan pegalih ring sesuunan sané katuran puja wali sané mangkin. Kémanten niki. Ida dané sareng sami sampun mavaksin niki nggih? Oh, sampun. Mavaksin dumun nih. Masker, masker. Anggéné ampun bohong kénten. Ya, ampun mavaksin, tenang, tenang nggih. Ampun mavaksin. Vaksin tiang Sinovac. Yén nak mavaksin, nak, yén nak moni-moni Sinovac, adané kadang. Yén nak luh, Sinobu. Ya, vaksin nambah liu mangkin, Bu, Pak. Vaksin nambah liu, yén nak truna-truna bin lén vaksin kadang. Yén nak truna-truna to vaksin adané Sinolak. Yén nén bajang-bajang adané Sinopék. Ula, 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 ula. Apa ada petugas Covid main? Cek, cek. Kan ja Sinopék, cek, cek. Sinona dan Sinona. Yén nak tua-tua bin lén vaksin apa, Bu? Nak tua-tua bin, Pak, Bu, anu nén vaksin lén. Yén nak tua nén moni-moni adané Sinokék. Yén luh-luh Sinonék. Untuk nenek-nenek. Ula, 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 ula. Pantai nak dokter kita tengah. Lucu. Aduh, pantai di jantan kene ngememen, anak wénten gak sangat orang aja, ijo ya, lakon ilu, nenek, ilu, anak bulan, ilu. Ilu. Wénten ngajak kiamat di Mangun Rasa, sami mangkin. Lah, dija né, lah. Ini apa yang ngono bungut? Seperti kenceng bebas. Bungut, bungut di pura ngatur ngayah. Alus nak bedik ngorang bungut tawang Ida. Dini nak agung, nak cangkordo, nak magenep-genep, ada dini, dini, kéngkén kenapa, eh? Kita daripada semua bungut. Yé, pang ngerti bahasa alus, nya matur nyén di jeroan dan pemangku, nya bungut kita perlu alus bedik. Oke, apa alus bungut, eh? Bahasa alus bungut adalah Penyaploan. Pelih. Eh, napi ya? Isip. Isip. Coba lingsir-lingsir cingahan sing daging-daging untu pasti isip niki nengok. Oh, kéto. Aja nah, Rai. Ya. Rai, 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 uyak tai. Nah, tawang tiang ngubah meri, uyak tai orang. Padahal Man, man, tai meri aja, sing patuh masih uyak tai. Meriah. Eh, jelek adanya tai kadangnya. Lu Ento nyak jaba kéto. Ah, tai to ménak. Adi ménak? Iya, buktiné, ba masiram tai ya. Kéto. Ba masiram. Eh, ba masugi tai kéto nah. Iya, apa orangnya? Masugi. Rai. Ya. Yang kapesumba, anggrek ulang kapesumba. Nah, nah, pecu, pecu, kéto nah lo. Dija kapesuang lo. Ah. Dija kapesuang, napa pecalang takon, dija dék pesuang lo, nah. Yang di tengah pesuang, lebih tanggung jawab banyak. Adi kéto? Di sisi pesuang apa bedén tanggung jawab, eh? Eh, ngujang lo nggak tas kesek barak, angon. Hah? Tas kesek barak, angon. Ngujang anu tas kesek. Menapa orangnya? Dija. Apa? Apa itu? Kemudian. Nyén. Dija. Ada punya lah. Ayo, sis, tarik bang semangka. Nah, nah, ngalah, ngalah. Betul-betul, loh, mak berdiri. Ayo, beli tabuhan, tabuhan, beli. Tabuh, tabuh. Oke, tuh. Semangat. Harus mesti pingsan. Hah. Yuk. Pingsan. Wéh, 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 minyak tengah. Pas buka nasi, seret. Yo, pingsan. Hah, yo. Minyak, minyak, minyak. Nah, nah, nah. Oke, one more, let's go. Wéh! Sing adi nang ngagas jek di muka umum. Genit jek to. Oh, ya genit di muka umum. Umum dadi sing anu. Muka umum aja, umumnya ngeblekbot aja, ada masuk stroke aja. Ini caranya nang genit jek to, mungkin. Sarwa, sarwa, dong, igal. Iya, dong, igal. Itu caranya. Terlambat nih, terlambat. Cang cara tukang gamel ganti musiknya, ganti bungutnya, ngono nih. Biar katanya marah pingsan. Sembarang nak, sembarang setel nih bani kamu. Kadang gong nih pemaluan, maka biar toleh nak ulung. Toleh nak ulung, biar sembarang lo. Nyi mula ya nyi, nyi ngalih selang bisa-bisa tukang gamel nak. Tinggal ni tukang gamel is the best in the world dini di Serongga Panyinangan. Persatuan Desa Serongga macam-macam ni. Tinggal ni, do tukang kendang, uli kono nyentana mai ke Serongga. Amat joh ngelih tukang kendang. Ni biasa tukang kene doang ni, tukang rebah, kanti ngajak oka, kanti ngatur ngayah. Nyi jam ngaé-ngaé ni. Baik. Ya. Sapa tedun Ida Betara kenyem mau ibadah ini, Rai. Makanya. Baik. Ya. Yang kang ngatur ngayah masolahan. Bangun, Rai. Rai. Iya. Makanya, Rai. Bangun, Rai. Konen. Eh, dija nih ngatur ngayah nih. Apaan nih sing bangun? Hah? Apaan nih sing bangun? Bangun apa? Yang ngigel bareng, yang ngigel bangun kene. Apa kadén nyi bangun? Hah? Apa kadén nyi bangun? Ada nama ungkit tuh. Terus wali-wali ini gitu, kadén nyi anu, kadén nyi ngai-ngai nyi, lu nang gitu, nah. Mari. Apa ada nih tuh? Ini apa ada nih? Lo nyonyo ngerti ada nih, yang jangan dikasih ngerti, yang jangan ini ngerti. Dia suratnya, nah. Ini BH, tawang, Santai ke bukan tambah celuluk, santai. Ah, apa? Oh, Pokemon gitu, bebo. Ah, ini apa nih orang gitu ya? Tadi main, ini maju. Jangan pura-pura begitu, sayang. Kenapa sih? Takut dia, lo, takut dia. Takut, takut, namanya mula keto, namanya. Asal bang, keto mula enggak, Mas Surya. Tapi sing kéngkén, dah luang mentawa aja degek sing kéngkén. Ayo keras, Mas Surya, keras, Ben. Yén kedéknya penonton di lebih kén 250. Amoné ja penonton driki di Serongga, keras, Ben. Yang ngidang, kerasan, Ben, kerasan. Santai, coy. Santai, Ben. Santai, coy. Santai, coy. Eh, YouTuber semua meliput kita. Pelih ben raga memunyi, pelih raga ben ngigel. Akan booming gawangnya di YouTube. Pasti énggalnya terkenal. Nomor apa lima nih, Tono? Santai, coy. Santai, coy. Gimpel, gimpel. Gimpel. Di sana ada uno yang dingin-dingin, marahnya gimpel lima. Mil kembali, kembali. Ayo, jangan ya. Mil, jangan tuh, ya, lu. Semangat. Alislah. Yén konén jit injuk kedep injuk. Ah, tukang céncéng, ah, céncéng, wéh. Dia bengong, dia bengong. Kamu gambar apa CRT? Kita boleh, kan? Sekarang, petang potong pregina. Ané mara né kekeh pepas, jani ané lemuh jani. Tarik nafas. Buang nafas. Oh, pelih pindah. Ah, mai pindah. Pindah, gambar. Ayo, emosi, emosi, emosi. Ayo, ayo. Eh, sing dadi kéto pindah, gambar. Nah, sampai 2 jam ngoyong ya kok sama gambar. Ai, lah, atiné, lah, atiné, ai, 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 nang dana aku ring imah ni. Ah. Né, raga ngigel, rakyat gambar. Eh, mai apa? Ternyata lu cemen, ayo sini. Benjo. Bagus. Tepuk tangan yang mana, Rai? Ah. Ada nyata. Jangan, jangan, jangan. Jangan, saya profesinya. Hei, ada nyata. Manusia! Ada apa kita wané-wané, ha? Jero Mangku, sekaa agung Jero Mangku. Nyén bén kal kedék-kedék nang malu nang. Duk, duk kedék nyakit basang ada depan nawang. Aja nih. Oh, iya, lu cacet kumanya. Inilah dia, perkenalkan. Rawedeng antara sengait dan unyuk-unyuk. Ya. Ale bos, ale bos, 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 ya. Ini kok jauh, ya? Sayang. Ale bos, ya. Ah. Boh. Oke. Sing, mara ke jemaah vaksin. Vaksin rabies. Aja, né. Nyi, gara-gara ada demen nyi munyang kéto tetandur no nyi. Oke. Mau munyang kéné to. Rencang-rencang itu nyi ngaé-ngaé ké nyi. Aja, né. Tarik napas tuh, tarik napas tuh. Ah. Bening, bening, bening. Ini kuang, ini. Kénkén, nyi misi turu lo, cang lo, udah tadi. Yang ini nama lo. Wah. Lama adanya. Lama. Hah? Lama. Né madan lama. Né lama. Man. Né lama. Nyi to, awak ngigel di pura, da naik kéto, naik nyi. Munyi nyi kangin tau. Né mara nyi nyajang-nyajang salah di lemo. Ling di kuang cang alé-alé nyi sing ada, nah itu nyi udah tuh nih. Yé, yang mau gaé, jani. Bih, mau gaé? Mau gaé. Macam kéwan nah, mau gaé. Bih, konyang kéwan oleh gaé, ini kok mang gaé? Mang gaé. Apa dani yang mau gaé, kan anak manut profesi yang hari Senin, lén kegaén yang. Melendang nang hari Selasa lén, kata. Oh, terus melendang gaé. Melendang. Oh, luung pegaéannya. Oh, dija nyi gaé? Hah? Dija gaé? Kéné coba dan. Apa? Oli ali hari anu, hari Senin gitu. Senin. Oh, magending, magending nih. Magending. Oh. Lén pegaéan. Sistem suaranya lu. Sistem gitu. Ini kan. Oh, sistem suara. Hari Senin. Hari Senin. Tiang dadi dagang semen, jalan-jalan, kata benar. Jalan-jalan. Dija né sing jalan-jalan? Di muka apa di belakang? Di tengah-tengah. Oh, coba lu. Hari Senin. Tiang dadi dagang semen. Jalan-jalan. Tiang nepukin cewek pengamen. Nepuk cewek pengamen. Oh, banyak. Hari Senin. Hari Senin. Banyak. Oh, hari Selasa. Tiang dadi dagang uyah. Jalan-jalan. Tiang nepukin cewek kuliah. Ah. Nepukin cewek kuliah. Kuliah hari Rabu. Tiang dadi dagang sabu. Jalan-jalan. Tiang nepukin cewek bok negeri bo. Nah, uli timur, uli timur, uli timur. Oh, selam-selam tuh. Oh. Banyak ngis lah. Banyak ngis. Hari Jumat. Yang dadi dagang tomat. Jalan-jalan. Yang nepukin cewek kumat. Ayah nak, ayah epilepsi, epilepsi. Sing yang nepuk cewek kumat nih. Nepuk cowok kumat malah ada yang. Hari Jumat. Oh, hari Jumat. Hari Sabtu. Hari Sabtu yang dadi dagang kayu. Dagang batu dadi makan. Dagang apa nih kali? Hah? Dagang apa? Kadang-kadang dagang batu, kadang-kadang dagang kayu. Jalan-jalan. Yang nepukin cewek garang kutu. Jangan ngomong keramas. Halo, Bos, ngalih keramas, mai biabian base, menang ngelod, tedung ngelod, ada ke keramas benyi, ngidot kemu. Hari Minggu. Hah? Hah? Ada apa? Hah? Apa? Apa orangnya? Apa orangnya? Hari Minggu. Yang sing mau gaé. Hari Minggu. Yang sing mau gaé. Hari ini sing mau gaé. Masa manem gaé kan libur nah hari Minggu. Anak. Ganti, ganti, ganti. Ganti lagi apa? Dino, anggon dino. Oh, dino. Dino Redite. Yang dadi dagang sate. Dino. Jalan-jalan. Wah. Aduh, tambah yang jalan-jalan. Ini wah. Ini mana pernah, eh? Wah, ini, ya. Coba ya, ini beli yang sabak sana sih, ya. Jalan-jalan. Cuma. Tanya jalan-jalan. Yang nepukin dagang sate. Lebih deh penyate. Oh, penyate, ya. Yang nepukin cewek. Yang nepukin cewek kafe. Dadi masih cewek kafe, cewek kafe. Adi ada nama saut, sing ngejawab gitu. Dino Somo. Yang langsung ngadep umum. Adi ini ngadep umum. Juang ngedak kena cewek kafe. Ngejawab gitu. Aduh. Lah, dagang ke nyai, nyai, ke nyai, dia naik gitu, Rai. Jadi seserta nih dewek dari wang jero, tuh, lagi ingat jadi tuh, Rai. Nah, kengken lo. Liang tiang neka liwang. Aduh, dah gitu, kaki racun. Lila ya liang, kena kita melamun kujane cenget lo, apa nama wenan? Rengko bebek neke dadi sisya jani. Adone lantas iraga dadi sisya dini ketepeng rege. Ngiring kita. Ida Anak Lingsir. Nang ngiring memang adi makale lincil anak dini, sing edelem. Ledang Ida neka langkung. Sing tanyang tur aosan telu, Ida nak ledang, Ida, kayun. Sira Nyi Sumama Betara Tuan. Apan riwuh sira nglarapna maka pamujan ira. Pamuja di padan ira, patuh kaputana. Sigra. Ayo, betul. Sing dadi macanda ri sapi medal Ida pang ngawang. Ayo mamitang lugra titiang Ratu. Uli kaladian mijil sira, Ni Sumawang. Luir kaya siapa katon itu? Tingalin dong. Sang Hyang Candra Ranggana pinaka dipa memadangi rikalaning wengi. Dadi Sang Hyang Candra, Candra. Yang mau berusung, Nyai. Sekali Ida Sang Hyang Candra, sekali Ida Sang Hyang Bulan, amu buin sedang medang cara jani, bulane kedasa. Oh, beni pang bisa nungguan berjalan. Hebat nih, oh, padahal nih kapang ngayah, tapi tetap ngilung nih gitu. Ayahnya meneh apa gaji nih ya? Ah, tuh. Kalau ini berdua ngatur ini, ya meneh gaji. Benar. Oh. Semua kali itu. Kalau kawan nurin mah, masang saya. Dulu. Ayo, rumah di kandang ya. Adiknya saya. Kemudian gede-gede rumahnya. Yang pembina tabuh. Oh, gitu. Sakangan birang tabuh cek anu lima. Ya, otak lima. Birang itu nih nyenceng wau ya, ampun pembinaane. Yo. Nggih. Niki samyang Desrowo ya pembinaane. Benar. Wong benar dia. Waduh, yang pulang. Ya. Adan kawingkingan itu. Ngiring-ngiring itu masih salahan, mo. Lurus, lurus. Muri, muri, bangun, bangun. Mamitang lugra titiang, Ratu sesuunan titiang. Medal jeng sekadi mangkin minab wénten kel pawecana ring sikian titiang. Durus, durus pawecana. Segera. Bangun. Ini, ini, ayo, ayo. Itu masih ngayang. Bener. Muga atur nyainé bener sing atur. Aduh, neguat lakar raos niki kapin nyai. Ai, inggih, inggih, napi puniki? Yén dados ya titiang uning dados wanjero, durus, durus. Wet, sangkané liané dini ada madan di wewidangan alas Ketepeng Reges. Oh, saja. Yén alih ké liang dini tuh kéto. Ring alas Ketepeng Reges, sing ada ngidang nyai liang. Apa mawinan neked dini? Napi sané mawinan Ratu jenek di driki ring Ketepeng? Esa, lampu-lampu. Uli di gumi dirahe. Duk Ida Hyang Maha Guru, asur tegak sira kuku berada. Ulian ilik pejalan. Pang nu ja masih ada tunggak. Ayo, Apia Ratu, bakal lingsir. Yén éling-éling ké unduk sané dumun titiang ngiring. Kadi rasa Déwa Ratu, inget mau kadén di alas-alas raga mangkep. Kéngkén carané tau sing. Ayo, Apia. Ngeledeg pengelamu panjak Kediri ini. Kelara-lara, kadi rasa dikéngkén-kéngkén, Déwa Ratu. Yén sing mula sangkaning paswécan Ida Hyang Maha Guru, sabda sira Sri Palungata, ngicénang méméné madan pepelajaran, nyidang ngicep pangibau, sangkaning nglarang madan aji maya-maya, yén sing kéto sinah, suba mati. Aji maya-maya, bin ngenah, bin sing. Akat ngawang pelajaran. Di subané neked lantas dini. Di wewidangan alas Ketepeng Reges. Ada nyet nyemé lakar wales sempat. Kekasoran Ida Hyang Maha Guru. Oh, mawit mémé mukul-mukul. Sisiané makejang mémé bakti. Ring linggih Ida Hyang Maha Guru. Oh, mungkin ja pelajaran suba kapica tekén mémé. So, liwat mémé tekén sisia-sisia. Sanika sampun sané mautama dados sisia Ratu, minakadi titiang sané mangkin dados sisiané Ratu, napi ja sawénten titiang nindihin urip titiang mriki nindihin Ratu. Pang sing ilang kadi rasa kawibawan dirahé wisubané kekasoran ban sira Empu Barata. Minget ya. Ya. Ngetung inget-inget sira Bapak itu kanan. Men, inggih. Pejalan nyai ni. Adén ada semaya kéngkén pada pigupan nyai kelawan adén-adén nyai ni lakar nindihin bumi dirahé. Pang nyidang jeng wales jeng kekasoan Ida Hyang Maha Guru inggih pejalan. Titiang Ratu sakadi baos titiangé sampun ingkang wau. Titiang ngedong urip mriki ring linggih sesuunan titiang. Yén indik amunika titiang sampun prasida manut. Bukan. Suba nyadar malih. Prasida. Bukan, bagus ini. Bukan itu manusia Bandhu. Patut. Putran sira Empu Barada. Patut. Yén sakadi nika punapi, lédang, liang manah. Yup, ininya apa mawinan kepaling? Napi mawinan? Wiréh ni anggon nyalar winayane, yén suba okané paling, sinah reramané nyakit ati, okané akal anggon bedak sinah. Okané katur mati, bapané masih mati, nyakit ati. Jeng putung. Kéngkén cara masih ada keturunan itu. Né mula né ati-ati mémé pang nyidang to. Mutungan bumi Kediri tekén lemah. Punapi sakit atiné dumun, mangkin sampun wales, yén sampun sakadi niki, punapi mangkin? Mangkila paduakan sigra-sigra. Manglila. Ah, liang-liang jadi. Sokonin lakar atur ring Ida Betari ngaturang pedaksina. Patut masucian malu. Masuci laksana mangkin muyas. Tukang ngidang, tangkil lagi Batari. Yan mang harus gitu dia. Waduh. Napi malih, napi malih. Kéngkén, kéngkén, kasuciané, ya. Pasang wayah, pasang muda. Getih banyak. Yén indik amunika sampunang sumanangsaya, titiang sampun siaga, getih banyak lawas sampun. Wayah seméné paluané. Terus, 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 sareng. Bareng, bareng, bareng suci. Ati biasa ini. Sini. Tuus mayas kadi mangkin ngrangsuk madan busana sami. Matiosan tata wedanan singgih manggala. Mawibawa. Né mula sesanan nyiwi kadi panugrahan Ida Hyang Betara. Né dadi teleb. Ngantosang panamaya né melah lakar ngaturang padaksina. Mangkin panamaya sané becik ten kénten. Malih nemoning Kajang Kliwon nyit sané. Pang polih anu Kajang Kliwon nyit pisan pang panamaya. Dija janji. Apa ya? Bukan sama. Getih, ya? Bukan. Rame. Bukan. Aduh. Aduh, besar nyonyon dia. Jadi gitu. Minab nangis, minab. Insap, insap, pariwara. Jani mémé dot lakar dija jangé keton mémé dot kemo lakar delok jani. Oké, Cang. Ya, makanya sih gede. Ya, nek kénten ngiring-ngiring Ratu, titiang sairing mangda tatas Ratu. Kaya kéné nah. Jani Nyai maan tugas. Mangkin polih malih tugas. Tugas Nyai né yatna. Nggih. Yatna apa né perlu waspada. Bo tekan musuh sing kena. Nggih. Abesik maan tugas nyaga rare ento. Dan bo nyi pang waspada tekén penangkan musuh. Aduh, artiné mangkin kan polih libur, kan? Libur. Déndang kesuut lakar ngatur pedaksinan, ditu mara mangilah. Nggih, inget ke THR, mantan gelis sedidik kénten. THR, THR, gaé. Man gaé niki kok kan polih THR, titiang. Kalau gaé, madu praga. Yén kénten banjang-banjang titiang, Ratu. Ya, no, Nyai nah, lakar nyampe petek mriki. Lakar meraja dani. Sing gede. Ayo, tutup jalan. Balik. Nah. Delem, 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 dia ada kayu mati. Ayo, ayo, ayo. Waduh, sangaran sekunang raja busana. Kadi apa kata tuan? Nah. Ya. Gusti Patih, Gusti Patih. Sing permisi nyelesah. Nah. Iya. Kadi apa kata sira tuan kayu mati? Ring dija rerehang titiang pawibawan Palungguh. Waduh, sangaran sekunang raja busana. Ri sampun nglangsungang busana. Yan maluan teding jelati kali abdi. Yan ring tengahing samudra. Iya, kadi iya. Pangadeg Ida Hyang Baruna. Kadi apa? Hyang Baruna. Woi. Hah? Woi. Di tawang? Karuna. Hah? Aduh. Hei! Cai ajak punya ngomong. Hei! Sengap! Ya? Cai ajak punya ngomong. Ya. Oh. Hei. Ngomong dengar. Hah? Sing ngerti, cai. Kadi apa sira tuan? Apa? Sing ngerti, ci? Hah? Hei! Tegak! Cang Patih! Wani kéto. Sing wani durén. Ya. Besedan Cakrabedah banyak mencai. Jatuh. Dija ci bisa ngajiang sira Brahmana, Siwa, Ganduk, Kaya, Lapan. Nih, Sang Brahmana patut ning nganggén ané madan bawa ning melah. Nih adi cara tukang tekap. Di mana kerucutmu? Nggak bawa ya bawanya. Wah, ci sing ngerti kadén ci onyang Brahmana maprucut. Né tawang ci Brahmana stres. Karena mediksa muda apa terpaksa? Biasa. Lu gaul sekali. Gak malu. Eh? Melajah ci tata susila, melajah ngeraos nangkil Sang Brahmana pang sing lek ati kori balah ke diri di jalan. Gabah mudik. Jebang. Di Jebang. Apa di Jebang? Di Lembah Tulis. Di Lembah Tulis. Apa? Di Lembah Neraka. Jangan ngerti satu. Lembah Tulis. Bos kewah. Eh, awak jani apa di Lembah Tulis? Sing udian nih. Sing ngolin wae. Bah. Eh, telepon ambulan. Kasih dia kentang, kasih. Kéné besedan Sang Brahmana sing taén pancangi cai layak, pang bisa ci ngaji apa dia? Yén kéné rek banyak ini di. Oh iya, lima. Piro aku? Cara tukang parkir aja. Biasa. Biasa, biasa. Sing nyak cai bedik semua, cara ya sokir. Eh, eh. Mati. Kenapa? Tertarik? Ketemu dia. Di Carangsari bo besoh bukan. Terlalu kejam tidak. 17. Saya tidak kejam, saya bangga dengan Gusti Patih. Dulu Seteres muncul dengan penganggo serba bericak. Sekarang serba baru. Basuke pang masaé ajak wantilé dini di Batu Karu. Sakénan, sakénan. Sakénan, Batu Karu udah tambah ya. Isi liak wantil. Ayo. Apa judul calonarangé Doraemon? Hah? Sing ngerti. Sing ngerti ujang lah ngigel. Mau kentang makan mau jasa kan? Jangan sih ngomong. Aja, cai. Kenyelak neken gumi dini. Di Pacewa. Apa? Di pucak penulisan. Nah, pucak penulis kita mani. Lembah Tulis. Oh, di Lembah Tulis. Ya. Hilang wibawa. Cici. Ya, melunyi misi cing dong. Cici, cici, cing. Ini orang cici, cing. Isi dong. Dok, mati. Eh, bani ya, ya. Aduh, bani, cik. Sing melajah, cik. Kén nyaman, cik. Nawang, ya, tata susila. Iya, namanya kekeredepan payah. Sira Brahmana. Weh, boleh. Weh, waduh, sing ngerti. Ayo, Kek. Ayo, Kek, kita ke puskesmas. Sing dia bisa stres, kan? Amat, amat. Kek, nih, dia ngelék, kita culik. Coba ngelék lagi. Ngelék. Terlalu je dah. Dah makejang, ngelék. Sungguh terlalu. Eh, Apa sebenarnya? Cang sing ngerti. Iya. Stres. Dadi Begawan jani perang, Begawan Siwa. Siwa, dadi malu wantah di jagat. Biasa ngorta, wah. Isi pelilitanga bunguté ngomong biasa. Dadi patih né gelungné, dadi penasar né gelungné. Niki lah. Inggih. Kadén cicang sing mamodal. Kadén cicang mara ibi dadi pragina. Ulian mat nyaluk di luung. Wih. Mat nyaluk di luung. Kelas dua ané deh. Ini kelas dua. Kelas dua. Kelas satu nih. Cuma. Sing mangko. Onen. Onen ini. Sing ain deh. Melajah cing iring sira brahmana, pang sing teber wibawan yén kéné. Semangat banyak ini. Tumben cara Betara mesti leluhur gitu. Niki mawibawa. Mecina brahmana tedun napak pun. Mangda mecina. Sing sejak. Ada cecek. Gak buat banyak. Nember-nemberan. Tadi jang perintah cek. Kena pang sing kecewa, pang sing lek ati tekén anu, tukang tabuh senior di Baturiti. Baturiti. Di Sumur Serungu. Bapak sehat? Sudah minum Combantrin? Pasti cacingan ya. Kadén cicang jelema kéngkén, mara kadén ci. Nemel-nemel kawibawan, kesaktian sira brahmana Siwa Ganu. Dan wénten manah di tiang jami rada minakadi kawibawan. Aduh. Ampura. Paman. Punapi? Mara dadian cang. Kandun besah ané ring sangih. Amak bencong cang. Wah, wah, oke. Hah? Apa, apa? Ada, ada apa? Wah, wah, wah. Ada itu tukang parkir di mana? Wah, wah, wah. Nggih, panjang, nggih, patut, sapunapi patut nih. Nggih, palungguh. Ratu sapunapi patut nih. Paman Obeng. Pahlawan Paman Sokir. Kudu lampah sira Sang Begawan. Kéto nah. Wah, wah, wah. Hei. Wah, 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 hei. Paman Sokir. Iya. Paman Tok. Beliau wadahnya. Nya, lembu adanya. Sugih, sugih. Paman Sokir kéto masih Paman Tompel. Di dia. Lah Paman Semak. Tut uli lampah sira Tuhan ke sira Brahma. Oh, iya. Ayo maksa. Iya, sekali punika turun rumah titiang sairing. Iya, iya, iya. Apa dong? Hah? Inggih. Inggih. Yo. Kau biar kedau. Memang jek jalan. Ayo, ayo. Orang murah. Ayo. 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 Bumekelo, bumekelo bergaul aja nih. Inggih. Agak gangguan jiwa nih. Cai sing ngerti. Ucapan dumawang demong. Sigan mara borin, iraga menghibur, ida dong stres. Wah, anjing. Nanti pesawat nih. Waduh. Ini kawan nggak bisa. Waduh. Waduh. Ini. Waduh. Waduh. Wah, juga, dua, juga. Nah. Wah, iya. Oh, jus. Pemilu kita. Pemilu. Kamu tuh ke. Boleh nggak, Mang Cek? Ya. Buruan dong. Oh, jus. Buruan dong. Sing kéto. Lén petakon, lén pesaut nih. Wéh, nggih. Aja dong, buruan dong. Aja sama buruan sama. Bojo bisa dipén urip. Aduh, caci mengerti. Cina, Bapakku, J, aja gitu. Wah, cisal. Ini main. Mau telah apa? Cara kamu sing ambi. Usah awaké aja ke, ané oleh awaké jadi canggih dong. Oh, bener. Di mana nganggur kamu? Ajian jangan di belakang lo. Tenang, tenang. Nah. Ya. Itu gedé. Demen, dia demen. Bener, demen tuh. Wah, cisal. Buruan dong. Sing kéto. Sing kéto. Aja semawa duran, semawa duran. Oh, misi duran, ya. Oh, aja semawa. Duran semawa. Iya. Duran, iya. Ini duran, kan? Ini duran, ya. Oh, aja beli. Ya, iya. Ya, mau kena, sih. Aja kulun. Lino, lino. Kéto. Duran kulun. Nah. Aja kulun. Agak jelasan deh. Aja kulun. Duran kulun. Duran kulun. Sing isi duran. Bunga sing ngerti, tiang main contoh. Oh, aja dong. Duran dong. Aja semawa. Aja semawa. Aja kulun. Duran kulun. Itu. Itu apa kena saja? Oh, semawa. Itu, nah. Apa, apa? Sekarang. Oh, semawa. Ada jadol lagi pulang mana? Ya, ini dulu. Coba. Ya. Coba, seken. Sang pemimpin patut dados tauladan, yaitu gabul masyarakatnya gabul masih. Mau batik, bojong. Batik. Cek stres kan ajak duduk-duduk aja. Iya, tentang. Stres sama tentang. Nih, gimana, gimana? Ah, duduk. Gimana? Aja sawo. Gimana, sawo? Kulun. Ini masih duduk jaringan api. Aja kulun. Aja lu, ema aja do, aja semawo, aja kulun. Bagi. Bagi, naik. Bagi. Oh. Waduh. Ini mana, mana? Siapa lagi? Ah. Waduh. Oh, sana aja dong, ini aja pulang. Siapa dapat dia? Oh, iya saja. Bagi, bagi saya. Waduh. Ini ayo. Waduh. Cai. Oh, menang, menang, menang. Waduh. Waduh. Waduh, sama. Waduh. Waduh. Lah, coba cingak, cingak. Cingak, cingak, ampun. Ada. Waduh. Duran do. Waduh, semawo. Waduh, kulun. Duran kulun. Tuh, naik. Pang jelas, pang jelas. guling. Ada guling. Ada guling. Ada guling guling. Apa itu? Apa itu tadi? Kamu ketahuan. Cekang, cekang. Kéné cara ci nyelék-nyelék candi. Gitu mani. Ayo cara. Ini di Sabo. Sok, yuk, celék. Mbak tulis, tulis. Nih, jalan. Wah, tadi aluk itu. Ayo jalan. Udah, wes, mikir. Tenang, tenang. Apa sih? Ida nak sungsut ping ayun. Coba gini. Wayah diatmika semar. Sing ngerti masih, Cak. Yan ring dija toilet. Rekam lu. Iya. Paman bakeru maka kapetri paling itu. Wah. Sing engken dalam keadaan bimbang. Udah. Gelah inguh ngibuk pala kalian ni. Inggih. To the point ini. Inggih. Sing nganggo lagi. Mapan gelah adané dini di jagat Lemah Tulis. Lemah Tulis. Bayung cerik. Sing. Lemah Tulis. Nek. Inget tekén sentanan gelah né sayang. Sané mawasta Klabang Muding. Ah, to adan désa to. Putran gelah ka Bandung. Putran Bandung ora itu dados Bandung mungkin. Ka Bandung dados Bandung. Dicuri, you understand? Yes, yes, yes. Ané di nepuk jalan. Paling. Kepeteng lah. Wah, bank center lagi. Né jani lah. Sing turah, né mamaling, sing jadolén. Sané manung sira. Adik sira Sri Walunata. Wah, mapan dot balas dendam ya. I Malu. Iya, I Walunata kepateman kematian bani aji. Sira Empu Baradah. Yani, ekan-ekan antek-antek yuk, yang madan Ni Sumawang. Lan jadi ojo. Kamu ke apa sini? Ke mana sini? Tepeng reges. Ke tepeng reges. Di jam jadi malu. Itu luar kenapa? Itu di tadi lah, le. Lu mancing-mancing. Jadi katanya. Iring. Tiang sampun sakadi punika baos Palungguh Ratu durus sumados titiang iring. Asing kesanung di kelas ingkang durwa. Nggih. Wah. Ya. Bapak suwe lah. Sampun prapta kali. Sira niki. Dados tetiga ada gebogan mangkin. Apa? Malah potong. Dong, oleh-oleh. Siapa benarnya kamu? Lain. Iya. Nying lembang lasang. Aba ke bebalangnya. Enggak. Kremasi nah. Apa sih ipiang bisanya? Aduh. Tinggal nih. Engkén? Masa sujiannya di betén sih? Ungsed. Ungsed. Siapa namanya kamu? Konyang ngedeng-ngedeng kata sujian, oh. Sujaneng, sujeneng. Yo. Hai, cewek. Sira ragane. Aduh, sing apa? Eh, cewek sira para ragane. Hai, cewek sira para ragane. Ya, dados. Orang ya ada nih. Ini jauh kenalan. Ini jauh dagang kenalan. Makenalan. Dagang kentang. Makenalan. Makenalan. Hai, cewek. Sira para ragane, ya ning dados, iring jak raga, pedagang kentang. Duk, duk. Hai. Hai. Ngebunuh kucit ya bangkungnya. Wi, wi, wi. Hai. Kenalan dong. Mau aku. Ih, kok gisang-gisang gitu sih? Anaknya bangun. Ih, mana asbak menjalan? Itu bukan asbak itu. Apa? Ini udah sinon namanya. Kenapa? Kok gini kamu? Gini, gini keluar berdua. Saya terkejut sama ini. Iya. Ini siapa namanya kamu? Sira Brahmana Siwa Ganu. Pak Ganu. Bos Yanu. Bos Yanu. Si, oh, gagah dulu. Eh, Rai. Ada nak mai pasti kal dadi sisia nih. Coba takon. Nah, coba takon nih, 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 Bu, nih. Pokoknya gede tapi panahnya gede. Oh, ngajak panah? Ngajak. Aku mau. Jangan, kamu nak mana nanti mau kopek ya. Emangnya panakmu hijau ngoyong? Di dalam, kita mau lihat. Ini nih. Anakku juga ikut ya. Anakku ikut ngoyong di pura. Pura mana? Pura dalam. Dalam apa? Dalam sini. Eh, kok jorok-jorok sekali? Nggak ada jorok. Anakku baru bayi dia. Bayi. Panjangnya 30 senti. Beratnya berapa? Beratnya 3 kilo. Leng-lengan kamu nanti. Bayi apa mesti leng-lengan deh, marah kolor. Anakku. Bagaimana anaknya sehat? Malong kas besar. Uyak bencong lindung. Siapa sebenarnya kamu? Iya, sing tawang. Nih, iya, artis nih, YouTuber. Masa? Iya. Iya, berjalan nih, sing bisa. Kenalan aja ya malu. YouTuber. Dah. Oh, kamu tertarik sama itu, cocok kamu. Ya. Cocok kamu sama ini, nanti lekat emplek kan lah. Halo. Halo. Siapa mananya? Namanya? Maafkan, maafkan aku, maafkan aku. Nah, ini romantis, Bu. Nah. Ternyata, ini kene-kene seneng, Bu. Ay, lirikan mata, deh. Eh, deh, dikit, deh. Kan goda aku. Iya. Ternyata. Apa nih sama nang etan, ada? Kemudian Pak Surya Paloh gitu. Eh, ini lebih Yahud, adi sing ngetuan. Oh, oh, oh. Eh, ingat ya, kamu seorang pemangku loh. Nanti lukat lagi. Oh, tadi kata? Udah amat lah ulah-ulahnya. Bani sekarang? Ayo ke peken yuk. Kemudian? Ngalih bungkak. Kok ngalih bungkak? Minjem pang sing paling ngalih bungkak kan. Mak angon kéné beli. Nah. Eh, udah nak kéto beli. Kéto. Ternyata, ternyata panakmu kena puntalan itu. Eh, maksud beli kéngkén. Nyén beli cang apa ya? Dia macam-macam ngomong lah, lah, lah. Adi cang dia beli apa masalahnya cang beli di orang beli? Sing ngomong, Mén. Dia ngerepet gitu masalahnya ini aja. Ini aja masalah. Tuh, gua masalahnya cang nyén. Tuh, bukan cang ngerepet dan bunyi. Men beli bareng orang apa orang beli? Eh. Apa orang ya? Ané kesakitan cang, ané nguyur ini ini. Masalahnya aku tidak mau dilecehkan seperti itu, beli. Karena banyak sesuatu. Aku juga nggak mau hanya disentuh begitu aja. Terus? Selesaikan, ah. Apa benarnya? Itu udah. Kamu ada nyentuh tadi? Ai. Jujur, Nai. Ada nyentuh dah tadi. Ané éngkén. Dia sengaja kamu ada nyentuh. Oh, udah ada pas waktu aku dini ngoyong tuh. Ah, di mana? Sombong kamu, sombong kamu ini. Saya sentuh nggak apa-apa. Nih, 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 nih. Mana kamu mana? Eh, eh, eh. Ih, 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 kenapa kamu, ah? Ayo, ini takut, takut. Nih. Lo naik gitu, naik ketemu lo aja lo magending dawet naik. Dawet. Duit. Dawet mama gitu. Lo mana ajak dua tuh, nih pulang kampung kamu sih. Maju tuh, maju tuh. Tuh. Sampai lagi. Satu lagu tuh. Sampai apa? Eh, masa apa bawa ajak dua jeruk makan jeruk dong. Udah balik, Bu. Ah, lagu kuno tuh, kuno, kuno, kuno. Hah? Ada cuma jangan, ah, ah, ini beli awak dah langsung. Oh, iya, mana? Stroke malu. Ini seger-seger. Beli awak dah. Oh, iya, ini. Coba, coba, coba. Ada, ada. Coba, coba. Ada, ada. Kawan. Udah balik, bungut bujang hati. Ah. Kemangan, petani macam bujang. Ah, iya, lagi itu. Dapet awak malam malapa. Yan malalong pakai tekut buyung. Hei! Dijo ni ngomong ni. Ah. Orang duit. Udah balik, udah bujang tadi. Mengapa kami macam bujang? Yang macam awak belum melepas. Yang malalong pakai. Ah! Jadi pura orang pepek. Tolong, kalau bisa jangan ngomong jorok. Kalau bisa saya kasih ada sepeda ya. Yang nang bobo pepek lo lima. Bebek. Ah, bebek. Bisa sing orang bebek. Bobo normal kok, bungut ini bobo normal. Oh, bagus, bagus. Yang lah gendeng. Nah, deng. Ini apa, ini apa? Buk, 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 buk. Buk. Buk, buk. Bahasa Inggris nih. Buk. Bahasa Inggris. Nah, kene buk, buk. Again, buk, buk. Buk. Ada doreng maglebuk. Apa katanya? Buk. Jadi itu bahasa Inggris. Buk. Ada nyusandun maglebuk. Buk. Ada nyoh maglebuk. Saya buat pikir ada lagu bahasa Inggris. Buk. Cerit, cerit, cerit. Cerit, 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 ke mana lo? Cerit, cerit. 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 Ada nih, mau kan cerit. Cerit, cerit. Aku dia ni makaman, liusan ni makaman tadi. Moyang, jerit lah. Nah, banyak gede ni. Cerit, cerit, cerit. Saya nak buat celana, ya. Buat celana jangan, jangan. Tit, tit, tit. Ya, tit, ya, bisa, ya, bisa. Tit. Ke dalam, mana keto, nah. Weh. Penyama je. Weh, weh. Eh, kalian tuh tidak tahu ya, dia tuh sangat profesional bernyanyi. Dengarkan dulu, nikmati musiknya. Siap, kalian, siap. Siap. Bu. Cik kuning. Ada timpal cang uling pilihan, itu buk, buk, stroke. Eh, Ngoyong malu nak ada bayu ni dadi nalu. Jit ising ngelah. Wéh, tinggalan di mana mau tinggalan. Yang sebenarnya jijik nolih jeneng cang begitu. Apa ya kayak cang itu? Eh, tinggal beli nak, eh. Tinggal nak kukur, kukur. Ini kutek. Aja ya, Bu Kutek. Kutek warna gandang ditu nyiman jet. Aja ya, Bu Kutek. Pang patuh pada jak gelang kano ya. Melumut di mana? Apa? Kutek. Apa ni? Ada ni kutek ni. Apa? Luas buat pecah dalam. Mengenai apa kengkeng motor ni? Eh, terinah tu ada. Kan benyo ngaé pakaian, gaé ni bawa pakaian tu adop kan pakaian. Nah, nah. Polos aja. Adi nyi ordo di warung. Nah, nah, polos. Cerit, cerit. Cerit, cerit, apa? Oh, bel lanjut nih. Nah, nah. Rai pening, rai pening lah kena. Rai pening. Rai pening. Rai, rai pening. Yuk, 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 yuk. Liu anak Belum mati, saya membakar. Liu anak keluar pipis. Makin bakalan mati. Lagi, lagi kan mati. Ini apa nih? Aku mau pesan sini, ini apa pipis? Ngegending apa kal mukengan? Lagu ané seken ni bisa ngegending, ané seken, eh. Ini seken. Ah, tidak makin seken. Wét, wét. Belian kana-kana, luung rasane ketemu di jalan, bebas iraga, memilih di jalan. Oh, iya, iya. Yén kena-kenaan, luung rasane ketemu di jalan. Hey! Bebas iraga, mamedemenan, mamilih tongos di jejekenahe. Gegeliang kana beline. Ida jani raga melali. Tiang kamilu, ida kana beli. Ini mah saut cara dongkang di Kajang Kio ni. Munyi cepuk ngedang basah. Cang kon duet apa ajak mesiat ya? Lan jani ke kuda. Coba biasa. Lan jani ke Sanur. Ah, melu sih. Bapak dari itu beli gitu nah. Ayo, Bapak yang mau mati. Lah, saya nawang, Adi bisa, Adi bisa mati, Bapak. Hah? Adi bisa mati, Bapak. Enggak, jangan takon, ayo, mati sih, yo. Men gua mati kengken, jangan mentakon. Mati yang ibu itu di surga aja, takon. Cedrok malu, nah. Ayo, ayo. Ada kita di Tawon TV, gandeng nyaman. Eh, iya, malu. Ni sebenarnya dok sugih. Engken. Ya, ni sugih. Ya, ada peluang akan sugih. Oh, ini dok besar, peluang besar. Iya, nak sugih, beli wadah ngidang. Beli lembu ngidang. Ini dok sugih. Ada tuh, engken dok. Ngidang beli lembu. Ngidang beli wadah. Engken carane. Nyi sugih. Sing ya. Dot sugih. Dot. Ngidang beli lembu. Belianga wadah ajak lembu. Mati. Nah, sing. Ini, saya ajak dia. Ajak dia. Yang bantu cepiet, duit, jual tu. Apa masalah nih? Bener kalau ngerayu. Lah, iya. Manis kenyang ilu. wangian, eh. Bisa kan dadi mangku saget tapi stres. Eh, da ngawang-ngawang nah. Sing tawang gumi. Manis kayang adine, ening dadi sopir kapal. Awak punya nih. Asik, asik. Minum Panadol biar mencretnya hilang. Pas demen hati ya. Masih kangen kau, ngene. Iya, takon, eh. Eh, da campa-campa nak gumi tenget, nah, apa ya jelema nak jak papat nak ngundang ini? Nak ngundang ini. Ini mau takon gitu dulu. Dong, guna mau tenang, Iwon. Eh, silakan mereka bawa ke posyandu, ya. Kita. Posyandu. Boleh, boleh kacang hijau. Kacang hijau, lalu bungkus. Kamu timbang ini ke posyandu, langsung jangan dikompori, dah, dah, kan. Gadongnya ke posyandu, mantu nih aja. Mantu nih aja, mantu nih. Ini apa orang sih? Gadong, Bo. Mantu nih. Ini panas ini, ini gede aja nasi.